markasalayku arnaqasiñaniway. Jaqtañaniwa kuniwipalampi, aymar markasalayku arnaqasiñaniway. Achachilasa sumaq ch'amchuristani, kuntur mallku 500 maraxiway mayach'asiñani, jaqtañatakiwa. Pachakutix puriniw, pachakutix jakankiw. Amuyunakas arst'asiñan wakichäwimpi may kutimpiw kutt'aniraktana, chikancht'asiñataki jumanakampi, jallallt'anipsmawa, jilanaka kullakanaka, jichhayp'u miércoles jayp'unkasina, jayp'uyataraki, utjawinakan kunjamakis sart'asita, uywanakasa manq'art'ayatati, yapunakax ña puchtust'atati, umakiw jan purxat'añ munxita, awasiruwa sasinwa. Yaqhipanakax ñamakisa arst'asiwinakas utjarak ampi. Jallallt'anipxaraksmaw munat markachirinaka, ukhamaxa, jichhüru miércoles jayp'unkasiñapuniw urunakax jank'aki jalampi jalawayxarak ampi. Jall ukhamakispana jichhüru aruskipt'arakiñäniwa, jilanakaxa janir purt'aniwayapkipana, jawst'äwinakwa katuqt'arakiñäni, ukhamakipan jumanakampi aruskipt'añataki, amuyt'añataki, justicia taypita. Kunatsa justicia arusiñan jichhüru? Justicia turkxañäni, justicia turkxañäni, sasin sapa kutisa arsuwinakax irpirinakasata tuqit utjaraki. Pero markachirinakasti justicia ordinaria ukax janikipaniw askïkiti, qullqinitanakatakham wakicht'atapï, sasinwa yaqhipachanakax arsuwinakas utjaraki. Janikiwa justiciaxa utjkiti sasina. Khitinakasa justicia irnaqapxaraki. Anchitpacha sarantt'ayapxarakipï jilanaka kullakanaka, ña suxta maranakawa irnaqt'awayapxaraki magistrados jupanakaxa. Uka tuqitxa ñapuniwa aka 31 de diciembre jichha maranwa tukt'ayasxañapa jupanakan irnaqäwinakapaxa. Constitución Política del Estado tayka kamachinxa ukhamar jayst'atarakiwa, suxta maraw irnaqt'apxañanakapa sasina. Jichhaxa uksa tuqitxa amtanakax utjipï, khitinakas chhijllapxañanakapa. Nayrjapachanakaxa sañäni Gobierno Central y Cámara de Diputados, Cámara Baja, Alta uksankirinakaw chhijllapxarakirïtayna. Qhipqhipa maranakansti markachirinakaw chhijllt'awayxaraki. Jiwasanakaw chhijllawayxapxaraktanampi magistrados jupanakaru. Jichha ukhamakipanxa, kamsapxarakisa, akürunakan manq'ata mutuñaruw uchasawayapxi, yaqhipa parlamentarios jupanakaxa, diputados evistas sawayapxi yaqhipanakaxampi, diputados arcistas jupanakax janiw munawayapkit sasin. Kunats jupanakax manq'ata mutuñar uchasiwayapxaraki, jupanakaxa qhanañcht'awayapxipï machikataxa, elecciones judiciales phuqt'asiñapaw jichha mara. Ñaxaya akaxa ñamakisa tukt'ayasxchinixa aka diciembre phaxskam sasina. Jichha ukhamakipanxa, tata presidente de la Cámara de Diputados, Jerges Mercado, jupaxa sarant'ayarak, jupax qhanañcht'awarakipï, jisa, phuqt'asiniwa, janiw jichhpachäkaniti. Inasa mawk'itampi jitjtayawayapchin, jall ukhamatampi. Ukat jichhaxa, yaqha diputados jistanwa, ukankiwa Renán Cabezas, tata diputado Freddy Mamani, yaqha diputadonakampi uchasiwayapxi manq'ata mutuñar, ukat jupanakax mayiwayapxi, janipiniw jit'ayaskaspati, akhan, aksa tuqitxa mä sesión, ukax utjañapaw asamblea taypina, phuqt'asiñapataki aka elecciones ukanak sasin. Jichha ukhamakipan jilanaka kullakanaka, ¿qué hay en el fondo? saraktanampi, yaqhipanakax lup'ipxarakpachätanwa. A ver, jumanakax kuns lup'ipxarakta aksa tuqita. Kunatsa jitjt'ayañ mä juk'a pachanak munapacha, y kunatraksa jank'aki ratuki elecciones ukanakaxa phuqt'ayataspana, ukanakxa munapxarakpacha, jumanakaw arunipxarakta. 283 25 70 tuqiruw jawsant'anipxarakismana, ukhamat amuyt'añataki. Yaqhipa markachirinakax sawayapxiw, diputados manq'ata mutuñar uchasawapki jupanakax kamsawayapxarakisa. Aka justicia taypinxa, mä ratificación ukwa utjayañ munapxaraki, ukatawa mä juk'it akhamat jitjtayañ munapxaraki. Ukat jan phuqhañ munapkiti sawayapxiwampi. Kunata, aka ratificación pachpa akaxa justicia taypin anchhit irnaqkixa, jupanakaxa phuqhanchayañap ukaspaw mä amtaxsi. Maysa tuqitsti, amtaxa utjarakiwa, janiya tata exmandatario Evo Morales juparuxa habilitación de candidato ukar sarantispat, uka amtanakaw utji. A ver, markachirinakar ist'añän ukatawa aruskist'añäni. Jilata Jorge, kamisak jumankiwa, arsusinkakima. Hermano Jorge, jumankiwa, arsusinkakima. 283 25 70 tuqiwa amuyunakaxa ikatuqt'atarakini. A ver, kuns lup'ipxaraktan. Yaqhipanakax justicia taypinxa wali yatxatt'atanakaw utjapxaraktan. Yaqhipanakax sapxiw, janikipiniw askïkit justicia taypitxa, turkañax wakisipinispaw sasin. Ukat jichhax yaqhipanakax inasa akhamata lup'iwinakax utjarakchi. Pero aksa tuqinxa kamsawayapxarakisa, yaqhipa organizaciones sociales jichhüru mistsawayapxiwa prensa taypiru. Khitinakasa aka diputadonakaxa manq'ata mutuñar uchasiwayapki jistanwa, jupanakawa t'aqhawayapxi organización de sindical, akaxa CSUTCB uksa taypirusa. Jall ukhamat jucha jaqusiwinakas utjawaykaraki. Organización de Tupac Katari, Federación Departamental, Federación de Tupac Katari jichhüruxa arst'awayayi kamsarakis tata Luciano Marca, jupax qhanañcht'awarakipï, jiwasanakaxa amuyt'apxañäni antisasa uma tuqita, aka urunakan uka ch'axwawinakaru sararaktan sasina. A ver, jilata Remigio, kamisaki arumt'asiñän, jumankiw arst'asinkakima. Kamisaki, jilata Remigio, 283 25 70 tuqiru jawst'äwinakax katuqt'atas, mira, suma sikicht'añän teléfono taypinak sasina, ukhamat markachirinakaru aru jichhaman churarakiñän, jani purt'aniwayapkipana, yaqhip pachanakax wali phuqstarak aka wakichäwixampi, jilanaka purt'an ukat janiwa teléfonoxa llawirt'añjamäkit, antisa jupanakaru arux churataraki, porque jayatxay purt'anipchix arst'asiñataki. Jichhamanxa mä juk'ita ch'usaw ukataw amuyt'askaraktana, akaxa jawst'äwinakampi kamachañas wakisispana, jichhaxa aka justicia taypita, kunjamsa turkakipsna, wali lup'iwinaka utjaraki uksa tuqinakat jilanaka kullakanaka. 283 25 70 tuqiruwa jawsäwinakaxa katuqt'atasipkarakta, mira, suma producción wakicht'añäni, teléfononak askicht'añän ampi, ukhamata markachirinakax arst'asipxañanakapataki, aksa Radio San Gabriel uksa taypitpacha. Organización saskayätanwa, jilata Jorge, chakucha. Jilata Jorge, jumankiwa, kamisaki. Aski jayp'ukipanaya kullaka, ninka acopleo jan utjkänti, mä juk'ita chhaqtawayan, mayas, mayas. Igual es que aka justicia tuqita amuyt'añaxa, kunjamatixa jichhürunakanxa jan waliru puriskän. Pero aka chikatax mä qawqhanixa, huelga de hambre sarakiw ukat. Yaqhipax janijamarak jank'as apayarixamäkit, wali t'aqanuqtatakkamakiw. Kuns lurapxpachänxa ña, aka mara tukuykamaxa, yatisxchïnxay, suxta maraki apnaqañapax sasa. Mimaranakatay atsilurxapxañapän, mä juk'it parlakipxapxañapän. Eleccionaxa jichhax judicialtak jak'ankchinix ukata, jichhax ña wakillañäkxaspaw sasax ukatxa. Ukak wali mayjarakix, ¿no? Kunats jichhakix wali última horakipunaka Bolivia markanxa, ukat satätan wali atrasado sarnaqtan, ¿no ve? Qhipa horanakakïkax wal chhiskapxi justicia cambiañaw. Y tal vez suxta marax khitisa, yaqha gobiernot apnaqpachänxa. Creo que más ukatrakxa diputadonaka, senadoranakaxa chhijllchixa nixa. Jiwasa ukarukixa akanaka chhijllkata, ukat ukanakar voto churapxam sasa, ukhamaxay churstux, ¿no ve? Ukat jupanakarakiw uk chhijllapxix, ukat jupanakarakiw sapxix cambiañaw. Ratuk cambiañaw sasa, justicia jan walïkit sasa, ukat kunjamaxarakis. Uka mä juk'itaxa markachiriruxa, jani walt'aykiti justicia, nayrat satäskix, ¿no ve? Jani walïkiti políticamente apnaqatawa, políticar jakatatawa justicia. Jupanaka janiw uka arsupkäntix diputados, senadores, amukïpxänay, ¿no? Ukat jichhakirakis aka última horakis kunatsa arsupxarakis. Chiqapuni markachirix nasirït justicia, jan walïxit justicia, sinti politizatax, sinti politicar jakatatax, sa mimar khurimanaka tuka parlatacha. Ukat ukhay diputadonaka, senadoranakas huelga de hambre mantapxakapän. Uka wali markachiriru lup'iyañjama, nax siristwa, kunjamakix saräwinakax utjixki. Khitirakis jan wal apnaqawayarakixa expresidente Evo Morales, a veces arsuñjamakipuniraki Constitución Política del Estado takichasiway, ukat justicia ukham takichasxañän saki, jisqarakispay, taqis munañasakis sarnaqxsna. Kunjamakix qillqatax ukarupax nayrax phuqhañapäna, ukatakpi taqikunas phuqhatarakisapäna. Ukak nax amuyt'awayirista, pero kuns lurapxpachänxa, pasir phaxsinakax, mayo urunakax, a ver, qhanaxayakax, suxta marax tukusxanisa, jayakipan jupanakax akxa wakichxapxañapäna. Ukaw jan walïkiti, natakixa, a ver, a ver, a ver, uñjarakiñäni, ukak nax amuyt'awayirista, Jorge Callata Callisay. Walik sañäni, hermano Jorge, jallallt'atata ukhamata jawsant'aniwayiri, 283-2570, jall uksa tuqiruwa katuqt'ataskaraki, jawst'äwinakaxa amuyt'apxañanakasataki. Apst'atax utjänwa aka mä calendario Cámara de Nacional jistanwa, kunjam kawkhimasa aka elecciones ukanakaxa utjani phuqt'asiñapataki, akaxa khitinakanis candidatos jupanakaxa taqi ukanakat. A ver, markachirir achurañan juk'ata juk'amp qhanañcht'askakiñan. Jilata Samuel, kamisak, jumankiw arst'asinkakima. Bueno, jallallkipan kullaka Carla, ukataqa sospechañjampi, kunats jan elección apayañ munapxpacha, ¿no? Ukat uka amuyañjampi, ukatxa elección jak'anki, ukatxa kuna natakix, kuna aka expresidente Evo Morales jupaxay candidato sarchinix, ukatxa kuna errornakpi thaqtapxaspaxa, entonces uka juezanakan parlatäspapi, entonces ya el momento cuando ya elección presentasipanxa, ukampi trancxapxaspa, porque mä ejemplo, Brasil, ¿no ve? Ignacio Lula da Silva, ukax pase chak wilin, uka sino, uka poco pasenin manq'añpanxa, ya, entonces, mä error thaqtapxixa, ya, ukampi, janiya participayxapxiti, jay ukhamäspa, chhañjamaw qhanapini, porque uka niya Constitución Política del Estado, jay uka elección chhijllasiñax, ukacha, jay ukacha, jani munxarakin, jani, ya, uranak pasayxi, janipi akax algupini utjix, kunapuni utj uñjañäni, pero jani uka utjaspat, porque anchhita taqis masitata, masax jach'a partido histórico chix, ukaxay mä alternativa chiwasnakan, jan jupanakpura ukham lurasipxaspat, no, candidato, na, taqiru, jupanaka respeto, porque democracia jupanakax, ¿no? Entonces, jay ukham jan ukanak lurapxaspat, ukaru, chikachasirnaka, jani faltkarakit, por ejemplo, istasna churunxa, uka sisut sibe, ukanaka, ya, maynit arxatasa, mayniru, cha, mä, así que akhama. Law mayniru apxaruyapxi, mayniru qawri irxuya, nuwasiñpatak. Jani uka jupanaka, y, Político, janiw jupan ukar mikikipxañpäkiti. No, entonces, jall ukat unidad, entonces, ukham masis puranak nuwantasañäni, entonces, ukhar khitis provechistan, derechonakay provechistan, hermanos, ¿ve? Entonces, jiwasax janiw kuna, porque mä alternativa taqtan, recursos naturales, mä cambio de vida, mä cambio, beneficiañatak jiwasax, ukatakixay wal peleistan, hermano. Chikama, claro, jani ay sumi beneficiasxañäni aka Constitución Política del Estado, taqi uka cambiona utjañpachaxa, hermano, nax uka art'anirisa, pero janiw aru utj, ukataw chiqa ukhamakïskapxi, pero naya bastante siskaxa, jan federación departamental kuna mitik, que no se meta, hermano. Jan jupanaka uka maynir seguramente chan, akarkipaspa, sí, dire, Evo, jani tiene nomás Evo, gente tiene, interior ukanakan, pero si may Evotuy gananixa, jupanakar callir anarpayni uka Luciano, uka gruponakaru, porque pasenan ukaxay pasir. No ve, churu hasta, walipi jupanakar kun apoyapxaki, pero mayki ganaspa, uka jupanakar pasas. Uk ch'astaña kullaka Carla, muchas gracias, siga adelante, hermano. Waliki, jallallt'atataw hermano, hermano Samuel, ukhamat arst'anawayiri, 283-2570 tuqiwa, y katuqt'atäsipkarakta jawst'äwinakaxa ukhamata arst'asiñataki. Magistrados y magistradas del Tribunal Constitucional Plurinacional, jall ukhamatampi chhijllt'asiwaytana, jichha jupanakaw irpxart'ayawayapxaraki, jumanakaw yatipxarakta, kunjamasa aka suxta marana irnaqataxa utjawayaraki justicia taypisana. Jilata Benjamín, kamisaki, jumankiw arst'asinkakima. Walikiwa kullaka Carla, aski jayp'ukipanaya aka aynachata jawst'anisma, anchhit ist'aswa, este, sobre la justicia boliviana, ukat. Anchhitaxa wali llakisitaw jikxatasi, janiwa suma chhijllasipxiti, a veces bloquean, mä k'it palt'anim. Tawayiwampi. 283-2570 tuqiruw jawst'äwinakax katuqt'ataskarak jilanaka kullakanaka, saskayatanwa tata magistrados, mama magistradas, jupanakaruw chhijllt'asiwaytana, ña suxta maraw mäkipawayaraki. Jichhaxa, jisa, phuqt'asiniw sapxiwa, elecciones ukanakaxa, pero kunas kamachaski, justicia taypisana, jumanakaw yatipta, kunjamas akürunakan irnaqt'at utjawayi, justicia taypisana, Bolivia markasana. Parlamentarios jupanakax mä juk'ita t'aqtatakiw jikxatasiwayapxaraki. Mä chikatax jank'akiw munaway, mä chikatasti jit'pantsawayapxiwa. Janikiw askïkiti yaqhip pachanakaxa justicia, políticamente tuqamnaqataw sasina. Mayni jilatawa teléfono taypinkarak, kamisaki hermano, jumankiwa. Buenas tardes, hermana Carla. Ya estamos en el aire. Ya. Hermano, arst'asinkakim, jumankiw ist'asipksmawa. Ya, gracias, hermana Carla. Arst'añäni taqi radio isch'ukirinakaru, aka San Gabriel jichha tardina. Ukhamat parlt'asktanwa aka justicia tuqita, justicia sasa. Aka magistradonakax kunatsan elegisqpacha sasin ukhamata. Aka Biblian sakiraki uka magistradonakax Dios sakiw parlaraki. Na ukat wal sorprendisqarakta, kunjamatakis jupanakax taqi reconocida. Ukax hasta blasfemia todavía. Ñamas mayma jach'a mallkukan Evo presidentekan ukax. Janiw ukax utjiti sasa, religión laica janiw utjiti ukax mä amtäwi sir política sirviente ukax sasa. Ukat nas muspararak entonces como taqi walisan walis Diosat ajitatapankis uka jach'a jilïrinakaxa. Ukat jichha jupanakax janiw reconozcarakiti sasa, como que inamtaskara. Bueno, aka tuqit parlt'asin kullaka, algo sasña uka mä jach'a Pacajes tiyux sawayxi, ña ukat, uka utjpachax algo ukat suma jichhakamax sasku. Yaqhipax jupar arxatasi kunix sapi parlapxarakix. Kunapachatix ukax hace 14 años ukax ya está, paypitaki presidente, juparax parasinlay, ukhamarakïpachaw sas, ukhamarak parlapxaraki uka jach'a tiyux Samuel. Ay, ukhamax, no sé, kunjamachi, solamente si yatirakiñäni, sakirkiw sarakirista, a ver, kamsapakïn aka tuqixtxa, kuna laykutix ña elegitxañapan, si, yaqhipax janiw munkit, mejor diputadonakax jach'a Jerjes, entonces, Jerjes Mercados, janiw munxarakit ukax, ukax leyinakaru taqatxapxta, jumanakax, como que sisxarak, diputadonakax parlaskarakïn. Bueno, ukax posiwaxa ña churatax, ya, huelga de hambre, ña jiwarisama, ukhamaraki parlara. Bueno, ukhamakiw nax arxatawayri kullaka, bueno, amala, ñani, aka justicia, ya, janiw ukax, Divide y reinarás, sichixay sañ, como divide y vencerás, ukham pasarakistas, janiw jiwasa mayist'asxañäni ukaxa. Janiw q'ala atipxataxay, kullaka, ukhana amuyt'awaytista. Gracias, hermana Carla. Dios mediante, hasta qhipürkam, kullaka, sutixa Erasmo Cutile Balboa. Gracias. Suma jallallt'awayapxsman jilata Erasmo, ukhamat jawsant'aniwayiri, ukhamat amuyt'iri, 283-2570 tuqiruwa jawst'äwinakaxa katuqt'atasipkarakta jilanaka kullakanaka, ukhamata amuyt'añataki. Parlamentarios jupanakaxa, jichhüruxa, khitinakas irnaqapxaraki, funcionarios jupanakaxa, Asamblea Legislativa uka punkun wali arnaqasiwayapxi, ñawnwarasiwayapxi, jupanakpurasa walipiniwa arch'ukisiwayapxi. Jilata Benjamín, kamisaki, jumankiwa. Walikiw kullaka, p'amp'achitata ninkhara, janiw sum parlantkisitu, siripu aka justiciata. Nayaxa sintipini llakisxa, aka jiwasa país Bolivia sata janiw sum sartasiti. Anchichaxa suma amuyuta, suma uñjatatañpaw uka magistrado chillaña takixa, y persona independiente, con conocimiento, pues, edad 50 a 60, janiw waynanakañpatix, sino una persona recorrida con experiencia de vida, ukhamañpawa, suma uñjatatarakiñpawa, con formación bien preparada para resolver los problemas que se presentaron. Ukham siristwa, janiw ukhamaxa, chillasit nayru, may maranakax, uka gobierno masistampi janiw chillasit, sino políticamente chillasit, pues, janiw sum sarnaqitix, persona independiente tiene que ser los magistrados. Así nos van a solucionar cualquier tipo de problema. Si de lo contrario, nunca vamos a avanzar. Si ukhamakiw amuyuxaxa, kullaka Mari, mä qhipürkama, mä jallalla. Benjamín, jallallt'atätawa, ukhamata jawsant'aniwayiri, 283-2570 tuqiruwa jawst'äwinakaxa katuqt'ataskaraki. Tata magistrados y magistradas del Tribunal Constitucional Plurinacional jupanakaruwa chhijllt'añaxa wakisi sasin arst'askaraktanampi. Jall ukhamakipan saskayatanwa, jichhürux Chukiyawu manqha markanwa yaqhipanakax sawayapxi, tata parlamentarios irnaqapan manq'at mutuyirinakax uka muturu, mutuñar mantawayapxi jupanakax sasin. Yaqhipanakasti sawayapxiwa irnaqäwinakax uma tuqit utjañapaw sasin. Jilata Octavio, jumankiw arst'asinkaki. Walik hermana Carla, buenas tardes. Nax piñt'añpi muntakhama. ¿En qué estado estamos? Lo preguntamos al pueblo. ¿Qué modelo estamos manejando? ¿No? ¿Cuál es el plan del gobierno? ¿No? O modelo del gobierno. En este modelo que tenemos de transnacionales, hermana Carla, markachirinaka, kunas janiw walt'kaniti. Jupanakan estudiotapaxa, yatxatatanakapaxa, khä Cuba, Venezuela, uka kastaya, kunarak walt'anisti. Elecciones apasikpan judicial, no pasa nada, ¿no? Kunsay munasipkañäni, no pasa nada. Entonces, qhanqharanxa, gobierno cambiaña. Mayni jaqixa, chiqpach jan k'ariñapa, jan lunthata, jan jupaki qullqi chusiñ muniri, ukakas thaqiw thaqhaña. ¿No te parece? Bolivia markar muniri. Ukapi, ukham jaqpix presidente utt'asiñanxa. Sí, kuntix muntan markarux ischitaniw. Leyinaksa cambianiw. Judicialanaksa janiwa políticorus jaqattatäkaniti. Mä ley utjañapa judicialanakaxa, cuando janiw jaqattatañapäkit uka ley sayap ukhama. Jaqatchixa pena de muerte a cualquier autoridad judicial. ¿Por qué? Ukaxay primero chiqa sañäni eje central. Si la justicia anda mal, todos vamos a andar mal. Entonces, ¿de qué están hablando? ¿De qué están peleando? ¿De qué están huelga de hambre? Son organizaciones criminales, nunca no van a arreglar nada. Sí, para entre ellos. Maynix maysataki, maynix maysa arxatirtaki, jay uka ch'axwasipkix. Mä juez apsupxanixa, magistradasa, yasta maya ch'axwasipix maysaru, maysaru ukham. Ukax na jiwasanakataki kun sirvkit, siempre jiwasanaka piensañasaxa, aka 2025takixa, yaqha machaqa, jan politiquero, suma nayrasampi uñt'añawa, janiw ukhamaki candidatot chhijllañäkit. Ukst'awirista, hermana Carla, muchas gracias. Walik, jallallt'atataw, hermano Octavio, ukhamat jawsant'aniwayiri, 283-2570 tuqiwa arsasiskaraktana, ukhamat amuyt'añataki. Kunas wakisispana, jilanakax qhanañcht'anwapxiwa, wali yatxat'atanak, jan corruptos, jupanakaw mantapxañanakapa, jan juk'uchasirinaka, lunthatanaka, justicia taypita, jupanakaw chikanchasipxañanakapa irnaqiri sasina. Jilata, jumankiw arsasinkakima. Kullaka Carla, buenas tardes. Jawsanismawa, inas armsapxista, nan sutix sataw Antonio Gutiérrez Villavicencio, ¿no? El jach'a uru. Walikiwa, uksa tuqin mä juk'ita instantap micrófonoxa amuyt'añataki. Pero taqi mayni amuyt'añasa, kuns muntan uka. Justiciatwa jan wal parlapkit. Justicia ukhamakipuniwa. A ver, policianxa, qullqi. Jach'a justicia tuqir purtanxa, qullqi. Jan qullqinixa, carcelanktan. Qullqinakasti, janiw cárcel uñt'apkiti, ¿no es cierto? K'arinakasti, ukhamaraki, ukatwa taqi mayniru amuyt'añasa, o sea, nayaxa siristwa, akürunakaxa jan walt'añätixa, ukaxa mejor organizaciones sociales uksar pastayaspa, ¿no es cierto? Utjiwa uksa tuqinxa abogadonaka, ukanakaxa jan yaqhipaxa, janiw trabajapkisa, pero abogado misu yatxatatanakas utjarakiw, amuyt'irinakas utjarakiw ukatapin. Porque político tuqiruxa, ukhamakipuniniwa, ukhamakipunini. Uka mä jilaninkaraskan, chhijllasiñasa mä presidentxa, jan politiquero, politiquerote kawkïris sarixa, ukhamkamakiwa. Nas ex politiquerokit, pero naxa markatna chhijllata juta, ¿no es cierto? Pero markan chhijllataxa, markanxa uñacht'añaw nayraqat, kuns muntan uk, ukanakawa thaqhañasa. Nayax sakiristwa, kawkïrinakata akürunakasa diputadonakaxa huelgar mantap, kuna jan amuyuninakapachas, jupanakaru khithatächixay uka tuqiru, ¿no? Uka tuqir khithat amuykipiri, leynak turkakipiri, leynak luriri, akürunaka jupanakamakiw ch'ax, ukanakapachat padre de la patria, madre de la patria, uk uñacht'ir sarapachasa, nax ex diputadorakitu, ¿no? Naxa, kunawsatixa, uka maraxa, utjañapänaw privatización de agua, ley de agua, guerra del agua, uk nanakaw lurawapta, amt'apuniñäni, ley de mallku, ukax dirigentëkanaw, nayax kaysa Achacachi markaru apaqawayta, diputadonaka uk apaqañanakapax, anteproyecto de ley, uñacht'ay, akak ley munax, kunjamas akax, a ver, ukatakixay chhijllanstux, ukham apaqawayta, uka maraxa, ¿no? Akhamwa privatización munax umxa, presidente Banzer ukax, ukatwa amuyt'ap, ukatwa cuartel general Calachaka, uksansa uñstat, ukanwa amuyt'anip, janiw walikaspat, akatixa, al, utoya, ukana, kawkïrinakatix ukham arsukti, ukar amtañäni, a ver, guerra del agua, ukanaka, sartanipxitu, nanak contraxa, tanques, avionetas, helicópteros, ukham atacapxi. Ay, ukanakaru khittan uka diputadonak, aksa tuqin, akat qhiparusa, ukhama, diputado khitañ munasasa, jani qullqimp alaqayasipxam jilanak kullakanak, sino kawkïritix jiwasan arxatas, kawkïritix jiwasan khit irnaqas, ay ukaspaw. Uk mayamp amt'awayä, organización social akürunaka arsusiñapa, ¿no? Arsusiñapa, o kunjams muntanx kunakas justicia, ¿no? Janikiwa akürunakaxa wastatam sañän, mä wak lunthatasirixa carcelankiw. Pero millón, millón, q'ipsun, q'ipsun qullqinaka, apsusirinaka, jani carcelankit, ¿no? Ukanakaw mä juk'itax amuyt'aña, nax sakiristwa organización sociales, ukanakaxay markachini jilastanxa, ukanakawa arsusiñas jichhüru, jichhüru, ¿no? Uka jichhüru sañasa, a ver, parlamentarionakasa, walik sapxix, na, felicitaway khitinakatixa organización social, aka sutiri ukanakaxa, jan apnaqañ munapkiti sum lurapxana, jawq'askama, jiwasxay ukharapxatanxa, derechonïtan jupanakar mayri irnaqiri, a ver, jist'añän, uka diputadonakax huelgataki khurapxatayna, a ver, sapa mayniristasa jist'añas, qawqha anteproyecto de ley lurt'apxtacha, ¿ah? Leyes regionales, ay ukanakaw uksan utji, ¿no? Leyes de las circunscripciones, leyes nacionales, leyes departamentales, ukanakax uksan kuna necesitanakax, janiw kun lurapkita, visitañaspa mayat, mayat, ukakispaw kullaka Carla, mä sapürkaw. Walink'atapiniwampi. Jallallt'atataw hermano, ukhamatar saniwayiri 2832570 tuqiruw jawst'äwinakaxa katuqt'atäskaraki. Asamblea General ajistanti Asamblea Legislativa Plurinacional uksankirinakawa responsables ukhama, kamsnasa jupanakawa chhijllapxañanakapa jistante presi akaxa candidatos, khitinakasa sarantani akaxa candidatos a los magistrados jupanakaruxa. Jichhaxa, jawsäwinakat utji, a ver, mayni jilata. Yakima. Kamisaki, hermano, ist'asiksmawa, ist'asinkakima. Waliki, kullaka Carla, aski jayp'upanaya, Cruz José. A ver, aka jilanakax arst'awayki. Qhanpach, qhanpachax. Thakhin, thakhinïchixay taqikunas. Jay uka thakhinakarux jistanx ley. Kamachi, aymarat, a ver. Kamachinak. Jichhaxa aka politiqueronakax ukaruy thakisiwayapxixa. Janiy respetawayapkitixa. Khaya 1985-tpach neoliberales, ukhar markax sartasiwayi, a la cabeza del Felipe Quispe, thuqhunukuwayapxi Sánchez de Lozadar, ukatxa irpkatapxi Evo Morales, ayma, wilasan wilapa, wal ukax chustan. Ukaru hasta mantantawayapxi. Kunas pasasiwaykix. Peor que neoliberales. Sapürus helicópterot paseachiri saraskix mä presidentex Evo Moralesax uka tiempox. Khayar inauguraniña mä pilita, si, mä canchita, mä tinglado, ukampi mara marax pasawayix. Janini periodistanakarusa jawst'aykisa kunas pensamientonakapx nada. El amo de Bolivia. Ukay pasawayix. Elección juparakiw jawsäway referendotakix 2016 amx. Markax janiw juk'amp sarkxasmati como candidato a la presidencia. Janiw sawayapxi. Ukar yäqawayapxitista. Uka juezanakapam, fiscalanakapam. Uka grupo, uka tama jaqinakax, uka, ukhamakipuniwa, taqiwjan, jichhaxa, piyantäwayxixa, estancianakaru. Yaqhip jilanakax, ukanakaru mayt'asiwayxapxi, yaqhip kullakanakax, uksaru uñanukuwayxapxi. Janiw verdaderamente kunatixa, jupanakanx ch'axwañapäki, umayiñapäkix, estancianakatakixa, uk armasiwayapxiwa. Wali jach'aw parlañaxa kullaka Carla, mä jila saskan jichhax ukhamakipunïniw, claro, ukhamakipunïnipï. Entonces, jiwasanakax inas sunsu, juykhu, jan arst'asirïstanxay ukat, ukhamakiw uñch'ukiñänix. Ukanakax maynit, maynit eleccionax ukatakiw utji, yaqha machaqa, machaqkamaki. Janiw ni diputados, concejales ukanakax wasitat kuna cargonakarus kutintañapäkit ni alcaldenak nadie. Ukaw lup'iñaxi. Claro, por este eleccionatakixa, qawqha votonïñäni sigla, sino. Uka siglanakax, ukawjampi aynacht'apxarakix. Entonces, jay ukanakaw amuyt'aña, wali jach'pachaw parlañax kullaka Carla, ukch arst'awayaya, Jiwaskamawa akhama jan walinakar purisktana, aka qhipa tiemponakaxay, aya, cielo uñch'ukisktan, aguacerux purxatpan sas, yaqhip lugarnani uma umasupxiti, pero umatx taqiw jan paktanxa. Janiw inak umktant aka Bolivia markasanxa. Entonces, uka qullqinak pagat kuns kamachapxarakix. Ukanakas jiwasa parlañawa, kullaka Carla, uk ch'arst'awaya, yuspagara, qhipürkam. Hermano Cruz José, jallallt'atätawa, ukhamat jawsant'aniwayiri, taqi chuymaw yuspajart'awayapxaraksmana. Asamblea Legislativa Plurinacional uksankirinakawa responsables ukhamapxi, khitinakatixa postulantes ukhamat sarant'apxarakini. Pusi akaxa órganos ukanakaruwa chhijllt'asipxañanakas, jilanak kullakanaka. Khitinakaru, akaxa Tribunal Constitucional Plurinacional p'iqt'ayiriru, Tribunal Supremo de Justicia, Tribunal Agroambiental y Consejo de Magistratura. Uka irpirinakaxa, irnaqirinakaxa, janiwa políticamente irnaqapxañanakapäkiti. Arxatañapaw markachirita, maysa tuqita, marka tuqita, jupanakaxa uñch'ukipxañanakapaw kunjamasa sarantataski. Pero akürunakan kunjamasa irnaqasipkaraki, jumanakaw yatipxarakta. Kamisaki hermano, jumankiwa arst'asinkakima. Kullaka Carla. Kamisaki hermano, ist'asipksmawa. Ya, waliki, yuspagarapini. A ver, nayaxa kunjamatix aka, a ver, arst'awiñan. Aka eleccionxa kunat sanapampxixa. A ver, politiqueros están, ¿no ve? Porque hay veces taqini politicotanxa. Kawkïriti parltan ukas nas anchita político, jawkhamay. Pero pantjasipxi uka politiqueronaka, politiqueronaka sañampi yaqhip jilanaka ukham arst'anipxi, ¿no? Jani nataki kusäkiti. Anchitaxa, jupanak purxaniti, a ver, parlakipt'añ puyripach mä chikat diputadoxa, huelganki, huelga de hambre. Mä chikat diputadosti janira munkiti. Pero hay veces kunas, estexa, uka sañani, a ver, político sañani, ukar mitisitanakak, na anchit jani político, no, pero parlañampix políticorakitana. Pero jani kawkir partidorus mitisitak naya. Pero sañani, uka, este, partidos mitisitanakakaxa, wali qullqi chuymaya. A ver, uka Jerjes Mercado, uka kunat san munix, kunat san munpach. Uka manqhanxa, taqi kunay pasaskix. Por ejemplo, sañani, a ver, mä, este, sañan, mä derechista sañan. Ukaxa, hay veces uka manqhan qullqinakay kurispacha, ukatay jan munkapxitix. Sino es que jan kunas utjkaspaxa, ukax ya, jiwaskamastanxa, somos de un más, partido más, entonces uka parlakipt'añan, ya, aka phuqhayañan, ukhamañapay. Pero hay veces nayaxa pienspi, porque ukaki ocurre, jichhax uka maynix jalxtatskama, t'aqxtatskama vistananti, ukanxa kunas kamachixa, aka, este, nakataki, uka, yaqha partidonaka, derechistanaka, ukan larusiñapatakiki, ukham lurxapxix, ukay amuyt'asipxañpa jupanakax, jani ukhamanak, jupanakax mayax, mä chikata wankaskarak, mä chikata wankaskarak, pacha maynix evista, maynix arcista, son macanas, pues, ukay natakix wali colerkañax, a ver, uka yaqhi partistinakatak larusintakiki, ukanakax, cha kamsapxis jupanakax, yaqha radionakanxa, wal protestanipxix, askin ukham lurapxix, ya está, chax, aka elecciona 25 tukusinxa, ukanxa, ya está, jiwaskamaw, ya está, atipt'añanix, jupanakax askin ukham t'aqxtapxix, ukhamay lurapxix, ¿no ve? Entonces, ukanakxa, jupanakax sumpach amuyt'apxañapa, pero justiciaxa utjañapaya, porque hay veces pachanaka uka leyinakax q'al cambiasxañapa, ukay jiwasas anchitax piensxañax, ukhamar aruskipt'añan, a ver, justiciax, a ver, qullqinitak, jichhaxa pobrekasti sufriskarak, ukhamaki, ¿no ve? Entonces, ukanakar jichhax jiwasaxa, aka machaqanak mantki, ukanakax, a ver, cambiapxanit, o janis cambiapxan, jiwasa uñt'añasarakiti, kamisti mä jilïr mallku irpiritak mantkixa, ukham uñt'ataña, ukanakay jiwasa uñt'xañasax, Jani anchhitkama jiwasax uka elección apasin ukax uñt'ktan, kunjam jaqiti, kawkim jaqiti, ukhamanak uñt'ktantix. Nay awkchak arst'awirista, kullaka Carla, p'amp'achitata, inas jaypach parlxaraktxa, yuspagarapini. Walik, hermano, jallallt'atata, ukhamat jawsant'aniwayiri, yaqhipanakax wali khus amuyt'anakaniw utjapxaraktan, ukhamat arst'asiñataki, jan ukax markachirinakach amuyt'ayxañäni, jistanampi uka irpirinakasaru, jall ukhamata uka chhijllawinakaxa phuqt'asiñapa, aka urunakanxa ukham jan walt'awinakakiw umakipaskaraki. Kamachkarakiñäni. 2832570 tuqiwa jawst'awinaka katuqt'askaraktana, ñaw saskayätana, khitinakatixa magistrados jupanakaru chhijllt'asipxañanakasa, pero uka magistrados jupanakaxa janiwa políticamente tuqiru uñtayatañapäkiti. Jall ukhamatwa kamachinakansa, tuqinsa saraki. Jupanakaxa irnaqt'apxañanakapawa kunakitixa, jiski ukhamarjama phuqt'äwinakaxa utjañapawa. Pero yaqhip pachanakasti, janiw ukhamarjama phuqapkiti, uka arsuwinakaw utjaraki. Kamisak, hermano, arst'asinkakim jumankiwa. Walikiw kullaka Carla. Naxa arst'añ munañ arst'apxiwa taqiniwa. Porque aka políticonakuxa, jani piensapkiti aka pobretxa. Campesinota aka pobre La Pazanaka phuqhanakas piensitis. Jupanakataki piensasipkix, qullqinakatakix. Jani kuna cárcelas kunaskiti, qullq q'ipsasipxi igual. Taqini libre sarnaqasipkayin, larusha sarnaqapxi uka qullq q'ipsasinaka. Nawk sirist, pero uka fiscalnaka masistanakaya. Juezapas khitipasa, puro masis. Ichas Evo Morales t'aqhaski uka bueyfat amrinkaski. Jan cárcelar mandañ layku, porque wala jach'a juchan Evo Moralesax, jupapacha mandañap cárcelar, uka nasirista, jupas kawkhana bloquean, Juan González, nanaka, Mallkum chika, achakichita, qalachikat qalltan jinasta, wilaqtam nanaka purintanipxari, ukat alisnukutaycha, Evo Morales, kunak alisnukustanipaq, huelgat amriruch mä laphi kukakch apanin, janipini kuns apankan, uka wali kulirkaña, jiwasa uka qunuytan 14 mara, jani kunas utjkiti churkam, peoraki ichhax t'aqanuqtasip, ukst'iris kullaka Carla, qhipurkamapan. Ki, jallallt'atataw hermano, ukhamat jawsant'aniwayiri, akaxa provincias tuqinakan ist'awayapxarakta, wali jach'aspaw aksa tuqit arusiña, mayat mayata, kawknirinakapachasa irnaqawinakapax, inasi qhipanakasista, a ver, kunrak luraskanasti, khititix aksa tuqin p'iqinchayki, anurakis irnaqawinakapas uñstawaykitixa, qullqi tuqit juk'uchasiwinakakirakis utjawayxa, sasini qhipachanakas utjawaykarak ampi. Tribunal Constitucional Plurinacional, uksa tuqit chhijllt'awinaka. Tribunal Supremo de Justicia, yatkaraktanwa, justicia taypisax kunjamasa irnaqataskaraki. Tribunal Agroambiental uksa taypitxa, khitisa irpxaruskaraki, wakisiw qhanañcht'apxañanakasa. Anchhitkam kuna luräwinak jikxatawayi. Consejo de Magistratura uksa tuqinsa kunsa lurawayapxaraki. Jupanakaruwa wakisi chhijllapxañanakasa. Akwa pachanakan kunjamasa irnaqäwinakapaxa utjawaykaraki. Taqi ukanakatxa jutiri wakichäwinakansa amuyt'askakiñäniw jilanaka kullakanaka, jall ukhamata yatipxañanakasataki. Ukan walt'äwinakawa, aka urunakana Asamblea Legislativa Plurinacional uksa taypinsa utjawaykaraki. Inachaya amtanaka utjaspana, jani políticamente tuqita aka tuqit uñinchayätaspat sañäni. Nanakampisti qharürkama, viernes urkama, viernes uruwa aka pachpa wakichäwimp kutt'aniñäni, qharürux janiw mistkaniti, viernes uruxa programa Dialogando chikañcht'asiskakiñäni ukhamata aruskipt'añataki. Jikisiñkama. Radio San Gabriel Digital.